De tramitación da moción de censura presentada o pasado 20 de febreiro. Bos días. Más cerca. A todas as persoas asistentes a esta sesión plenaria de tramitación da moción de censura presentada o pasado 20 de febreiro. Como secretaria xeral da Corporación, en primeiro lugar, cómpre indicar que, conforme establece o artigo 197 da LOREG, esta sesión plenaria debe ser presidida por unha mesa de idade, formada polos concelleiros ou concelleiras de maior e menor idade presentes no acto, e actuando como secretaria da mesa a secretaria da Corporación. Esta mesa de idade vai presidir a sesión plenaria, polo que se chama a constituír a mesa de idade ao concelleiro de maior idade da Corporación, don Manuel Galdo do Pico, que presidirá a mesa. Por favor. E a concelleira de menor idade da Corporación, dona Andrea Ríos Rodríguez. Bos días a todas as persoas presentes nesta sesión de trámite da moción de censura. Unha vez constituída a mesa de idade, vaise dar paso, conforme dispón a LOREG, á lectura da moción de censura presentada en data 20 de febreiro de 2025 e que dá lugar á celebración desta sesión plenaria, dándolle o efecto a palabra á secretaria da Corporación. Escrito de moción de censura á alcaldesa, rexistrado no Concello de Viveiro día 20 de febreiro de 2025. Os abaixo firmantes, concelleiros do Concello de Viveiro, de conformidade co disposto no artigo 197 da Lei Orgánica 5/1985 de 19 de xuño de réxime electoral xeral, por medio do presente escrito presentamos ante o secretario do Concello de Viveiro moción de censura fronte á alcaldesa do Concello de Viveiro, dona María Loureiro García, para a súa tramitación. Ningún dos concelleiros propoñentes da moción de censura forma ou formou parte do grupo político municipal ao que pertence a alcaldesa cuxa censura se propón. Proponse como candidata á alcaldía a dona María Carmen Gueimunde González, concelleira do Concello de Viveiro e pertencente á lista do Partido Popular. No presente acto, dona María Carmen Gueimunde González acepta a súa candidatura a alcaldesa, polo que coa sinatura manifesta a súa vontade de suscribir a proposta de moción e máis de aceptar a candidatura á alcaldía. Asinan a presente proposta de moción de censura en Viveiro a 20 de febreiro de 2025, dona Mari Carmen Gueimunde González, don Martín Vale Cobo, don Domingo González López, don Pablo Varela Sánchez, dona Sarai Ventura Fernández, don Vicente Vázquez Chao, dona Erea Rivera Vázquez, don Bernardo José Fraga Galdo e don Manuel Galdo do Pico. Este escrito de moción de censura foi autenticado mediante a dilixencia realizada por parte da Secretaría nesa data. Realizada a lectura da moción de censura, procede constatar por parte da mesa de idade que nestes momentos se manteñen os requisitos exixidos no artigo 197 para a tramitación da moción de censura, que está formulada pola maioría absoluta do número legal de membros da corporación, que inclúe unha concelleira candidata á alcaldía, que conta coas signaturas debidamente autenticadas pola secretaria desta corporación e a dilixencia acreditativa do cumprimento dos requisitos normativos exixidos para a súa presentación. Polo tanto, procede continuar coa súa tramitación no presente pleno. Unha vez realizada por parte da mesa de idade a lectura da moción de censura formulada, procede dar a palabra á candidata á alcaldía, á alcaldesa e aos voceiros e voceiras dos grupos municipais que poderán intervir nun breve período de tempo consonte o artigo 197 da LOREG. Ben, segundo indicou a secretaria da Corporación, en primeiro lugar interverá a candidata á alcaldía, con posterioridade á alcaldesa e finalmente os voceiros e voceiras do resto dos grupos municipais. Por eso, e finalmente as voceiros e voceiras dos restantes grupos políticos. municipais. Por este orden, voceira do BNG e voceiro de Por Viveiro. Sen réplica. Non estando previstos expresamente no ROM os tempos de intervención nunha sesión de tramitación de moción de censura e tendo en conta que a LOREG contempla a realización de intervencións durante un breve tempo, recoméndase a aplicación dos tempos de intervención máximos ordinarios que recolle o ROM para as intervencións plenarias, que está marcado en 5 minutos. Ten a palabra a candidata á alcaldía, Mari Carmen Gueimunde González. Moitas gracias. Bo día a todos e a todas. Dende o Partido Popular queremos agradecer que todos os veciños e veciñas que nos están apoiando neste momento o terían feito xa dende hai 2 anos nas furnas. Quero saludar a todas las autoridades que están aquí presentes, de todas as administraciones, eso es que seguimos ou creemos que deben de seguir apoiando al Concello de Viveiro, porque es un concello referente en la comarca, en la provincia, y necesitamos de todos y cada uno de ellos para que esto salga adelante. Pero para argumentar bien la moción de censura hace falta remontarse a 2 años atrás. Tenemos que hacer valer, porque no puede ser de otra manera, los resultados que el Partido Popular de Viveiro ha sacado en las últimas elecciones municipales. Hemos sido el grupo más votado, pero finalmente no hemos podido gobernar. Y no hemos podido gobernar porque hubo una coalición que todos sabemos de Partido Socialista, Bloque Nacionalista Gallego y finalmente el grupo de Por Viveiro, que les apoyó en base a un acuerdo programático que ya hemos visto que no se ha cumplido. Desde que estamos en la oposición, hace 2 años, hemos bueno, tratado de exactamente valorar el estado real del concello, cuál era la labor que estaba desempeñando el gobierno municipal y no nos quedó otra que fiscalizar. Esa labor de fiscalización, pues detectamos ciertas cosas que no se correspondían con la realidad que nos estaban contando y mucho menos con la ilusión o las inversiones que podrían derivar de las arcas del concello, ¿no? Hablamos de decretos, hablamos de facturas que quedaban en el cajón o pendientes de pago a través de reconocimientos de deuda que debíamos de asumir para el año posterior. El año pasado quiero recordar que eran 1.100.000 euros a razón de... Luego, evidentemente, nos sentimos muy comprometidos a la hora de tirar para adelante, de velar por los intereses de los vecinos y mucho menos de acometer obras. Esa labor de fiscalización también vino pareja con una labor evidentemente constructiva, porque la oposición tiene que hacer, aparte de esa fiscalización, esa labor constructiva. Hemos intentado hacer reaccionar al gobierno a través de nuestras mociones, que muchas de ellas coincidían exactamente con los puntos que iban en ese acuerdo programático, que incluso el gobierno municipal, que había firmado ese pacto, se permitía el lujo de votar en contra, una cuestión yo creo que algo incoherente, pero bueno, cierto es que nosotros a través de esas mociones y de ese impulso para que pidieran subvenciones que antes no se pedían porque decían que no se concedían, pero finalmente hemos visto que sí se conceden y muchas de las cosas que se han hecho en este concello en este casi 2 años han sido a través de subvenciones de las distintas administraciones y bueno, hemos intentado que recuperaran lo que era que hiciera mantenimiento de los bienes del concello, ya no que hicieran nuevas inversiones, pero sí que hicieran el mantenimiento de lo que ya teníamos, ¿no? Hablamos de la plaza de abastos, de la petición de mercados excelentes, de los obradoiros de emprego, de la casa de los maestros, de las parroquias, etcétera, etcétera. Bueno, a través de esa labor de oposición, que es la que nos tocó realizar durante estos 2 años, Derivada dese acuerdo de investidura, bueno, hemos visto que existe un descontrol absoluto, una improvisación constante y una bicefalia en el gobierno, algo que yo creo que hace mucho daño en las instituciones, porque no puede haber dentro de un propio concello, dentro de un ente, de una administración, divisiones que luego entre sí ni siquiera tienen empatía, y luego los que pagamos todos, o los que pagan todos, son los vecinos y las vecinas de Viveiro. Esa mala gestión es la que nos ha llevado a plantear una moción de censura. Ya la hemos intentado plantear a finales de verano, recuerdo, no sé exactamente el mes, pero sí públicamente queríamos demostrar que lo que se estaba haciendo no era lo mejor, ¿no? No obstante, a pesar de estar en la oposición, hemos mantenido diálogo constante y continuo, sobre todo con el grupo de Por Viveiro, que es el que estaba planteando las cuestiones. Nosotros nunca rechazamos nada. Es más, cuando planteó el gobierno de concentración, creo que fue el grupo popular el único que se acercó y que quiso escuchar esa propuesta. El resto de los grupos, uno lo rechazó de plano y el otro, después de una reunión, pues, lo descartó. A nosotros nos mueven los vecinos y las vecinas, creemos que hay que reaccionar, creemos que Viveiro merece algo más de lo que tiene y a lo mejor igual no somos los mejores, pero sí nos comprometemos, evidentemente, a trabajar y a ver si esto deriva de otra manera, porque el camino que llevamos yo creo que no es el acertado. Agradecemos, pues, en este caso al grupo de Por Viveiro, que sí que es cierto que a pesar de las críticas que está recibiendo es el único que ha cumplido su palabra. Ha dicho que después de firmar ese acuerdo programático, si no se cumplía en 2 años, pues ya revisaría el tema, y lo ha hecho. No se ha cumplido ninguno de los puntos y ha hecho lo que había dicho. Podemos estar de acuerdo o no de acuerdo. Y también es verdad que hay que reconocer el esfuerzo que una formación independiente, a pesar de que todos sabemos de dónde viene, yo a la primera, reconozca que las cosas cuando no se hacen bien hay que cambiarlas. Eso es lo que hay que hacer, porque Viveiro está por encima de cualquier ideología. Y yo creo que es por eso que estamos todos aquí, tratar de recuperar esa senda del camino para que Viveiro vuelva a ser un referente. Y esto es una moción de censura, que también es cierto que hay mucha gente que la censura. Es una fórmula democrática. Igual que en su día nosotros nos mantuvimos con respeto y aceptamos las normas del juego cuando 3 grupos tuvieron que unirse para apartarnos de la alcaldía, yo entiendo que el mismo respeto institucional, puesto que esto está arreglado, no lo dice el Partido Popular, esto viene en la normativa, es una fórmula que está contemplada y cuando está argumentada y lógicamente es necesaria, bueno, pues la habrá que hacer. En ese punto estamos y creo que a partir de hoy, si esto se lleva a cabo, tenemos una nueva oportunidad de recuperar Viveiro y de recuperarlo para los vecinos y las vecinas de Viveiro, para nadie más. Muchas gracias. Ben, ten a palabra a alcaldesa doña María Loureiro García. Gracias. Moitas gracias. Bos días a todos e a todas. Aínda que hoxe se vai debatir unha moción de censura que me vai a destituír como alcaldesa de Viveiro, non vou abrir un debate de reproches. É evidente que discrepamos desta moción de censura, discrepamos pois da intervención que fixo pois a eminente alcaldesa de Viveiro, pero dende o Partido Socialista mostrámonos todos estes días dunha maneira correcta e traballando ata o último momento. Pero, como dixen, non queremos hoxe abrir un debate de reproches por respeto aos veciños e veciñas. Merecen que o pleno transcurra con normalidade, sin discusión e sin discordia, xa que levan varias semanas con este tema creándolles confusión e inestabilidade. Por eso vou aproveitar a miña breve intervención para agradecer. Primeiro, darlle a noraboa á nova alcaldesa porque previsiblemente Esta moción vai ser adiante, desexámoslle que lle vaia ben, porque todos os seus logros como alcaldesa serán logros para todos os veciños e veciñas. Desexo de corazón que todos os acordos coa Xunta de Galicia saian adiante, porque eso será moi bon para Viveiro e son unha reivindicación de todos e de todas. E ata aquí, 11 anos de alcaldesa. Foi un honor ser alcaldesa de Viveiro, do meu pobo, onde nacín, onde me criei e onde se están a criar os meus nenos. Un balance positivo, con momentos complicados, pero outros moi felices. Quero agradecer aos veciños e veciñas que me apoiaron e respetaron dende aquel 21 de decembro de 2013 que fun nomeada alcaldesa no pleno tras o falecemento do anterior alcalde Melchor Roel. E tamén dar as gracias por esa confianza depositada en min e nos meus compañeiros no 2015, no 2019 e no 2023. Gustaríame agradecer e resaltar o traballo dos meus concelleiros todos estes mandatos, compaxinando case todos a súa vida laboral coa xestión nas diferentes concellerías de maneira altruista. Non é doado compaxinalo. Viveiro é o terceiro concello máis grande da provincia de Lugo e necesita dedicación e traballo. Foron 11 anos adicados aos veciños e veciñas, cos nosos erros, claro, pero coa convicción de que o que facíamos era o mellor para o noso concello. Con humildade e transparencia abrimos o concello a todos os veciños e veciñas. Agora toca traballar dende a oposición, coa experiencia de goberno, que normalmente suele ser ao revés. Viveiro, como dixen, é o terceiro concello máis grande da provincia de Lugo, cun gran potencial que merece ser tratado ben por todas as administracións. E nós, dende a oposición, traballaremos para reivindicar todos os temas de relevancia para o Concello de Viveiro e escoitaremos, como sempre o fixemos, a todos os veciños e veciñas de Viveiro. E se o permiten, dentro de 2 anos volverá a haber un proxecto socialista. Moitas gracias e ata sempre. Ten a palabra a voceira do Grupo Municipal do BNG, doña Miriam Bermúdez García. Grazas. Ben, bo día a todos e a todas. Sí. Hai 20 meses, neste mesmo salón, comezaba para min e os meus compañeiros do BNG unha etapa chea de ilusión e motivación tras unha campaña na que nos presentábamos coas ideas claras do que había que facer para mellorar a vida das nosas veciñas e veciños. Mentres no BNG estábamos centradas na ilusión, no esforzo e no traballo por un futuro mellor para Viveiro, outras persoas miraban no futuro de outra maneira, como demostran os feitos das últimas semanas. Como non vai haber indignación dos cidadáns coa política cando asisten a este tipo de chanchullos e mercadeos para, como demostran os feitos, perdoade. Como non vai haber indignación dos cidadáns coa política cando asisten a este tipo de chanchullos e mercadeos para lograr o poder, traizoando incluso aos seus propios votantes? Como non vai haber indignación cando se poñen os intereses de milleiros de veciños como excusa para satisfacer os intereses claramente persoais de tan só un par de persoas? Como dicía, hoxe é o capítulo final dun plan orquestrado dende hai 20 meses, un plan que sigue ao dedillo o típico manual de mocións de censura do Partido Popular. Capítulo 1 do manual do Partido Popular. O contacto. Negociar dende un principio co típico oportunista un futuro cambio de goberno. Capítulo 2. O boicot. Este oportunista decide apoiar a un goberno para logo boicotealo durante case 2 anos e así aparecer máis tarde como os salvadores, os grandes desbloqueadores. Capítulo 3. O momento oportuno. Casualmente, actúan na metade do mandato para que así o novo goberno poida beneficiarse do traballo e das accións xa realizadas polo goberno saínte. E capítulo 4. O cooperador necesario. Non podía faltar a complicidade esencial en todo isto dunha Xunta de Galiza que freou deliberadamente durante anos o investimento no noso concello, para logo aparecer como os salvadores e os oportunistas como os grandes conseguidores. Durante anos houbo necesidades urxentes para o noso municipio, a tan necesaria variante, por exemplo, e agora semella que certos investimentos aparecerán de repente porque se lle entrega o goberno ao Partido Popular. A veciñanza non é parva e tomará boa nota de toda esta chantaxe. Hoxe e aquí, estas forzas políticas, Partido Popular e por Viveiro, quedan retratadas e os veciños e veciñas saben quen traballa por conseguir o poder polo poder e quenes traballamos para xestionar os seus problemas e as súas necesidades. Hoxe e aquí, os viveirenses toman boa nota das contradiccións de quen di que é necesaria unha renovación e un cambio de liderado no Concello, pero leva 15 anos na política, dous partidos e verémolo nun terceiro. Porque ao fin e ao cabo, dos que non teñen principios só se pode agardar que se movan polos seus propios intereses. Hoxe e aquí os veciños e veciñas abrirán os ollos ao ver e escoitar aos oportunistas decir que era necesario desbloquear a situación actual, facendo evidente, polo tanto, que había un bloqueo premeditado. Como vedes, o plan estaba orquestrado e xa se fai evidente aos ollos de todos. Visto o nivel da política viveirense actual do resto de forzas, dende o BNG non podemos negar que é necesaria unha profunda reflexión do acontecido. Dende logo, non esperamos que Partido Popular e por Viveiro reflexionen sobre o circo montado durante todos estes meses, e especialmente hoxe, na Casa do Pobo. Mais o resto de forzas deberán facer unha profunda reflexión de por que se chegou a este punto e como se abonou o terreo para este espectáculo circense. E pese a todas estas baixezas e malas artes do resto de forzas, no BNG non perdemos a ilusión de seguir traballando para que máis e máis veciños vexan en nós unha maneira distinta de facer política. Porque nestes case 2 anos puideron ver o noso traballo e facerse unha boa idea do importante que é apoiar a forzas que teñen no seu centro os problemas reais das persoas, frente a quenes só buscan o poder polo poder, dándolle as costas aos veciños e incluso aos seus propios votantes. O BNG se algo ten é que é previsible. Sempre estará do lado dunha acción política progresista que transforme para mellor a vida da xente, e demostrámolo con feitos. Grazas á creación dunha empresa de servizos enerxéticos que nós impulsamos, solucionaremos o gran problema de custe enerxético que asfixiaba todos os anos ao Concello. Grazas a esta actuación, ese custo de máis dun millón de euros reducirase á metade no vindeiro ano. E ademais dese gran aforro, a empresa estará obrigada a unha inversión en renovación de todo o alumeado e acabaranse por fin os problemas constantes de farolas fundidas. Polo tanto, a día de hoxe, imos deixar un orzamento máis saudable e unha iluminación máis sostible que a que atopamos. Cando cheguei á Concellería de Obras, sorprendeume ver que a súa brigada non tiña persoal nin material, non había pintor, non había carpinteiro, nin maquinaria preparada para o desbroce ou outras tarefas sinxelas. Por non ter, non tiñamos nin pala excavadora nun concello de 15.000 habitantes. Fronte a esa situación, dotamos de ferramentas e materiais á brigada de obras para acabar con esa imaxe desgastada, desatendida do noso pobo. Un novo tractor para desbroces, biotrituradoras, vehículos para os traballadores e a nova pala mixta que virá e, como no, outros sairán na foto con ela cando chegue. Deixamos, pois, unha brigada de obras mellor que a que atopamos. Cando chegamos, unha das maiores queixas do rural era o estado de abandono de fincas que afectaban a moitos veciños e veciñas. E o primeiro que fixemos foi enviar 3.000 cartas notificando dunha posible sanción a aquelas persoas propietarias que tiñan as súas parcelas en malas condicións. A día de hoxe deixamos un rural mellor que o que atopamos. Sacamos tres ordenanzas moi complicadas que evitan xa que o sector forestal destroce os camiños, que regulan o acceso e o uso das nosas praias, que melloran a convivencia da veciñanza no tocante á limpeza, horarios nocturnos, mascotas. Deixamos, polo tanto, unha convivencia mellor que a que atopamos. A realidade no noso concello é que hai o dobre de mascotas que nenos de 0 a 14 anos e deixamos elaborada a ordenanza que creará os espacios públicos que faciliten a protección e a tenza desas mascotas. Cando chegamos, os mercados estaban nunha situación caótica e irregular cunha ordenanza desfasada. Puxémonos mans á obra co persoal do Concello para limitar os postos de venta, que produtos se poden vender e delimitar onde e cando se poden vender. E isto beneficiará aos vendedores e consumidores porque teremos un mercado de calidade e ordeado. Tras 3 anos coa parrillada do parque pechada e abandonada, revitalizamos esa zona facéndoa accesible coa obra do Parque Pernas Peón, de tal modo que a licitación para a parrillada foi atractiva, logrando así darlle un novo uso comercial xerador de emprego e dinamizador da zona. Esa obra no parque é un exemplo de intervención dentro dun gran plan que sacamos adiante, que deu e dará as directrices de como actuar no futuro no tocante á accesibilidade nos espazos públicos. Deixamos así un Viveiro accesible do que atopamos. Lembrades as fochancas que inundaban a zona de Verxeles? Pois deixamos un concello sen fochancas. Non amañamos o muro do cemiterio, pero deixamos os fondos listos para que dentro de pouco outros se saquen a foto. Deixamos un parque de Maía mellor que o que atopamos, só hai que velo agora. E deixamos listas as actuacións para arreglar o parque da Atalaia, onde dentro de pouco outros tamén se sacarán a foto. Deixamos uns firmes en Escourido e Fontecova mellor dos que os atopamos. De novo, pronto, outros se sacarán a foto dos arreglos que deixamos previstos para o Pombal. Todo o mundo pedía vitrinas en cada parroquia, pois deixamos 10 vitrinas instaladas. Reclamamos unha reunión con Augas de Galiza, que tardou en chegar, para trasladarlles a necesidade de invertir na potabilizadora de Landrove e de expandir o saneamento e o abastecemento. Veremos se finalmente chegan os cartos tamén para iso. Reunímonos tamén coa Xunta para crear o bus circular, a ruta dende Valcarría ao casco e o bus da praia. Dende Mobilidade quedaron en mandar unha modificación dende hai semanas. Estamos agardando aínda por ela. Veremos se finalmente chega. Fixemos moito en apenas 20 meses e, malia todo, quedámonos cun sabor amargo por deixar moitas cousas a medias. Faltounos tempo, obviamente, para avanzar máis. Como vedes, moitos proxectos aínda van estar executándose nos próximos meses, pero como dicía antes, os oportunistas souberon calcular os tempos e apropiaranse do traballo feito. Só teredes que ver o postureo nas fotos. Entregamos unha xestión da que nos sentimos orgullosas, e esa xestión, esa experiencia, aportaranos un maior coñecemento para seguir mirando ao futuro nos vindeiros meses. Quen se sinta indignado por unha concepción da política rastreira e miserable, hoxe de sobra representada aquí en este pleno, poderá virar a súa mirada ao BNG e confiar en que xa sexa no goberno ou na oposición, sempre estaremos do lado da xente. Os feitos falan por nós. O BNG de Viveiro está preparado para liderar a oposición con determinación e responsabilidade, demostrando que hai outra maneira de facer política, con proximidade, cun proxecto e con solucións reais para os problemas da veciñanza. Xa demostramos que sabemos gobernar, que temos equipo e que estamos listos para asumir o reto de transformar Viveiro a partir do 2027. Este concello merece un goberno valente, con ideas claras e compromiso firme. Demostramos que para que as cousas cambien de verdade, hai que facer algo distinto. Hai que votar distinto. O BNG nunca tivo a oportunidade de gobernar dende a alcaldía e creemos que chegou o momento de ter esa oportunidade. Agora, máis que nunca, os veciños e veciñas saben do que somos capaces. Saben que outra política é posible, unha política que pense no benestar da xente, no desenvolvemento do noso concello e no futuro das novas xeracións, ao marxe das liortas de sempre, das forzas políticas de sempre. Hoxe roubáronnos o tempo, mais non nos roubarán a ilusión de transformar Viveiro. Moitas gracias. De nada. Ten a palabra o voceiro do Grupo Municipal de Por Viveiro, don Bernardo Fraga Galvo. Bos días. Bos días a todas e todos, veciñas e veciños de Viveiro. Antes de comezar o meu discurso, direi que o típico oportunista fixo chanchullos e mercadeos fai 2 anos co Partido Socialista para chegar a un acordo de goberno e que Miriam Bermúdez, na tenenza da alcaldía, puidera sacar a foto. Este discurso Bueno, tranquilo. Este é un discurso dirixido a todas aquelas persoas de Viveiro que non están sometidas aos dogmas e doctrinas impostos dende as direccións das grandes forzas políticas. Vai dirixida a todas e todos vós, que tedes pensamento propio e actuades coma nós con total e absoluta liberdade de pensamento e acción política. Por Viveiro presentámonos ás eleccións como a única candidatura independente, libre e sin ataduras partidarias, e como tal estamos actuando dende a nosa chegada á corporación municipal. O noso lema de campaña non foi outro que o cambio necesario. Hoxe aquí neste pleno imos levar a cabo dúas cuestións ás que non estades habituados na política xeral e que para min dignifican a política como elemento fundamental de xestión social, progreso e mellora da vida das persoas. En primeiro lugar, queremos pedirvos desculpas. Desculpas por dubidar fai 2 anos e volver a confiar en situar na alcaldía a quenes levan hoxe 22 anos gobernando a nosa cidade. Confiamos na palabra do Partido Socialista a través da súa dirección galega e confiamos en que apostaban realmente por Viveiro cun acordo que suporía un balón de osíxeno para as finanzas do noso concello e un impulso para as obras urxentes e necesarias na nosa cidade. Esa confianza quebrouse co paso do tempo e os nulos avances no cumprimento dos acordos, tan nulos que nin sequera se comezou ningún dos grandes proxectos previstos. Por parte do Partido Socialista, Non imos aceptar nin un só reproche nin acusación da nosa actuación con este partido logo de 14 anos de apoios pola nosa parte, de diferentes apoios pola nosa parte. Nin a primeira. Tanto Manolo Galdo como a min e as nosas compañeras e compañeros de Por Viveiro somos xente honrada e traballadora, cunha traxectoria profesional, política e persoal intachable. E non imos permitir que iso se poña en dúbida por parte de ninguén. É por iso que hoxe aquí exiximos unha rectificación pública por parte do PSOE e por extensión da súa agrupación local ás palabras dos seus compañeros Julio Torrado e José Tomé, poñendo en dúbida a nosa honradez e dando por feito que esta moción de censura se realiza a cambio de prebendas ou carto. Saben vostedes que nos coñecen perfectamente que iso é absolutamente falso. E xa solo poñelo en dúbida, parécenos unha forma de facer política desesperada, rastrera e miserable. Pero para que non quede dúbida, e polo que a min respecta persoalmente, todas e todos vós teñen as portas abertas da miña casa e da miña vida cando queiran, para facer as comprobacións que consideren oportunas, cando queiran. Iso sí, se non rectifican públicamente, tomaremos todas as medidas xudiciais pertinentes para defendernos, coste o que nos coste. Por certo, fai 2 anos non escoitamos ningunha sola declaración similar do Partido Popular. E é curioso, un partido ao que non apoiamos nunca ata hoxe. Hoxe estamos aquí por dúas cuestións. Pola decadencia e mala xestión municipal e porque o PSOE non só abandonou a Viveiro, tamén abandonou a María Loureiro, a pesar de que ela queira seguir sen darse conta. A Deputación de Lugo dirixe as súas grandes inversións ao sur da provincia e a outros concellos. Non fai falta máis que mirar as obras desta entidade. Esa é a realidade e, aínda por riba, vostedes aplauden esta xestión. Fai 2 anos, por Viveiro apoiamos un bipartito entre PSOE e BNG, logo de intensas negociacións, entre as que entraron a petición nosa un cambio na persoa do PSOE na alcaldía, co fin de que Viveiro tivera un cambio real, pero negáronse. Tamén o BNG tivo unha opción enriba da mesa, unha alternativa para que por primeira vez na historia ningún dos grandes partidos gobernara Viveiro, pero a súa asamblea local, democráticamente, decidiu non apoialo. Propuxemos un goberno de concentración ante a situación crítica e a falta de liderazgo no Concello. Tampouco apoiaron. Pedimos á alcaldesa que deixara paso e se elixira un novo alcalde ou alcaldesa. Tampouco quixeron. Puxemos riba da mesa todas as solucións posibles, pero vostedes, aínda non cumprindo nada do acordado, non quixeron outra saída. Só nos cabe pensar que no fondo estaban desexando que isto sucedera. O segundo punto do que falaba ao inicio, da dignificar a política, non é outro que cumprir a nosa palabra. Apoiamos a este goberno en base a un acordo programático asinado co PSOE e asumido polo BNG. Non se cumpriu e afirmamos en varias ocasións que non nos ía temblar o pulso para corrixir o noso erro. E aquí estamos. Nas áreas de goberno do PSOE non se deu ningún paso adiante para cumprir o acordo. E nas áreas de goberno do BNG non se quixo cumprir ningún dos puntos de forma absolutamente intencionada como forma de desgaste ao PSOE dende o propio goberno. Xogou o BNG un doble xogo moi complicado, que é ser goberno e ao mesmo tempo intentar desgastar ao máximo o seu socio de goberno, pero tentando que se notara o menos posible. E sempre intentando botarlle a culpa a un terceiro, neste caso, nós. Pero nós, que somos diferentes a vostedes, a pesar dos seus ataques persoais constantes contra a miña persoa, os insultos a través dos perfiles falsos, as ameazas de represalias e outras cuestións, imos recoñecer aquí e valorar o traballo que realizaron ata hoxe no Concello de Viveiro. O que a nós nos parece triste é a nula autocrítica dos grupos de goberno local pola xestión realizada. Por poñer un exemplo, asinamos un acordo de goberno sen coñecer nin nós nin o BNG que Viveiro tiña 1 millón de euros en facturas fóra do presuposto municipal. Pero segundo eles, todo vai ben. Sempre é mellor, en lugar de facer unha autocrítica real dos erros propios, ter a quen botarlle a culpa. En este caso, tócalle por Viveiro. Pois nós imos aplicar a política que nos dicta o sentido común. E é que en Viveiro fai falta un cambio. Non xa por nós, senón como un berro desesperado para que as nosas fillas e fillos teñan oportunidade de elexir se queren un futuro aquí na súa terra ou teñen que emigrar como están facendo ata agora. Este acordo que acadamos para a moción de censura é moi bo para Viveiro. Supón o desatasco de moitas das cuestións necesarias. Agardamos e instamos dende aquí ao Goberno galego a traballar man a man co Concello para que estes 2 anos supoñan un punto de inflexión tan necesario para que Viveiro recupere o liderado político-social perdido nos últimos anos. Fai 2 anos, puxemos por diante o noso corazón para apoiar este goberno saínte. Hoxe empregamos a cabeza. Dámoslle unha oportunidade a outra organización política para cumprir os acordos e desbloquear e mellorar o presente e o futuro do noso concello. Agora somos nós, en representación de 1032 veciñas e veciños, os que decidimos. No ano 2027 xulgará Viveiro. Nós somos galegos de nación e de corazón, demócratas, e temos absolutamente claro que o pobo é quen máis ordena, e xa nos poñerá a cada un no noso lugar. Mentras tanto, nós seguiremos traballando por Viveiro. Moitas gracias. Rematada a quenda de intervencións, procede á votación da moción de censura. A estes efectos, dáse a palabra á secretaria da Mesa de Idade para a explicación deste trámite. Consonte o establecido no artigo 197 da LOREG, procede á votación da moción de censura. A votación, por aplicación do artigo 22.3 da Lei de Bases de Réxime Local, realizarase de xeito nominal, sendo chamados todos os concelleiros e concelleiras por parte da secretaria municipal para anunciar nominalmente o seu voto, realizándose este chamamento por orde do grupo municipal da corporación con maior número de concelleiros e concelleiras ao de menor número, e pola orde que no seu día figuraron os concelleiros e concelleiras en cada unha das listas. Realizado o chamamento, poderase votar a favor, en contra ou absterse da votación. Para que prospere a moción de censura, será preciso obter a maioría absoluta de votos favorables do número legal de membros da corporación. Maioría requirida para a súa presentación, atendendo aos quórums exixidos no artigo 197 en consonancia co 196 da LOREG. A prosperación da moción de censura conlevará a destitución automática da actual alcaldesa e a elección e nomeamento da alcaldesa proposta. Realizada por parte da secretaria municipal a correspondente explicación sobre o proceso de votación, procédese á realización da votación. Vaise proceder a realizar os chamamentos de forma nominal. Cada concelleiro ou concelleira dirá en voz alta o sentido do seu voto: a favor, en contra ou abstención. Dase inicio á votación. Comezamos polos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal do Partido Popular. Doña María Carmen Gueimunde González. A favor. Don Martín Vale Cobo. A favor. Don Domingo González López. A favor. Don Pablo Varela Sánchez. A favor. Dona Sarai Ventura Fernández. A favor. Don Vicente Vázquez Chao. A favor. Dona Erea Rivera Vázquez. A favor. Continuamos cos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal do PSOE. Dona María Loureiro García. En contra. Don Jesús Fernández Fernández. En contra. Dona Lara Fernández Fernández Noriega. En contra. Dona Catalina Fernández Méndez. Dona Andrea Ríos Rodríguez. En contra. Continuamos cos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal do BNG. Dona Miriam Bermúdez García. En contra. Dona Iria Cotelo Cociña. En contra. Don Juan Ramón Martínez Castro. En contra. E rematamos cos concelleiros do Grupo Municipal de Por Viveiro. Don Bernardo José Fraga Galdo. A favor. Don Manuel Galdo do Pico. A favor. Rematada a votación, o resultado foi De 9 votos a favor, polo cal acadouse a maioría absoluta dos votos do número máximo de concelleiros desta corporación. A vista do resultado da votación, resulta aprobada a moción de censura presentada, quedando destituída a actual alcaldesa doña María Loureiro García e sendo elixida a alcaldesa doña Mari Carmen Gueimunde González ao acadarse a maioría absoluta de votos. Resultando elixida a alcaldesa doña Mari Carmen Gueimunde González, procede a continuación á toma de posesión do seu cargo e a súa proclamación como alcaldesa. Para a toma de posesión do cargo, debe procederse ao xuramento ou promesa do seu cargo. A estes efectos, dáse palabra á secretaria da Mesa de Idade para a explicación do procedimento e toma de posesión e trámites posteriores da presente sesión. Unha vez aprobada a moción de censura, en consecuencia, resultando elixida alcaldesa a candidata proposta, corresponde por parte da secretaria da Mesa de Idade realizar á alcaldesa elixida a seguinte pregunta. Xuras ou prometes pola túa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcaldesa con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? A esta pregunta, a alcaldesa elixida deberá responder si xuro ou si prometo. Se se negase a efectuar o xuramento ou promesa, a mesa de idade impediralle tomar posesión do seu cargo. Poderán incluírse expresións engadidas, sempre que non contradigan ou limiten o sentido do xuramento ou promesa. Realizada o xuramento ou promesa, será proclamada alcaldesa e faráselle entrega do bastón de mando convidando a ocupar o posto presidencial e quedando disolta esta mesa de idade. A continuación, a alcaldesa elixida tomará a palabra e terminará así a sesión plenaria. Realizada a explicación do procedimento, procede a levar a cabo a toma de posesión do seu cargo por parte da alcaldesa elixida. Aos efectos, doulle a palabra á secretaria da Mesa de Idade co fin de formular a pregunta prevista para a toma de posesión. Dona María Carmen Gueimunde González, xuras ou prometes pola túa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcaldesa con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Si, xuro. Efectuada a toma de posesión do seu cargo, proclámase alcaldesa do Concello de Viveiro a doña María Carmen Gueimunde González. A continuación, procederase por parte da alcaldesa saínte á entrega do bastón de mando á alcaldesa entrante. Sí, ahora va. Feito artigo. Buen día a todos y a todas. Estoy emocionada, ¿eh? O sea que me vais a permitir que entrecortada, si me paro es porque no quiero echarme a llorar. Gracias a todos los que estáis aquí, ya lo he dicho antes, pero hoy me dirijo a todos vosotros pues con una emoción difícil. Difícil de describir y de contener también, porque han sido muchos años en política y cuando uno se mete en política, pues lógicamente, sobre todo municipal, sueña con este momento, ¿no? En la esfera personal es un día que sé que quedará en mi memoria y en la memoria de toda mi gente. Quedará grabado por muchas razones, ¿no? Pero no solo por el honor que supone asumir esta responsabilidad, sino también por el orgullo que me embarga al pensar que escribiré un capítulo de la historia de Viveiro. Igual que en su día lo hizo mi abuelo, no sé si lo habéis conocido, José Gueimunde López, todo el mundo lo conocía por Pepe. Es un honor seguir su camino. También fue diputado provincial, veo por aquí al presidente de la Diputación, para que veas que a veces las cosas se llevan en el ADN y se llevan en la sangre, y sobre todo, no solo la política, sino también el hecho de ser una persona que le gusta el pueblo, que le gusta la popular y que le gusta el servicio público. Asumo la alcaldía con ilusión, con el respeto que me obliga, por supuesto, a representar a todos y a todas las vivarienses en los próximos 2 años y estar a la altura de lo que se espera de mí. Y Viveiro se merece, porque Viveiro se merece mucho. Sé que no será fácil, pero también sé que no estoy sola, porque nunca lo he estado. Lo he hecho con vosotros, quienes habéis confiado en mí y quienes habéis creído que juntos podríamos diseñar un Viveiro mejor. Soy consciente de que solo con el trabajo en equipo, con la colaboración de todos, podremos afrontar los complejos retos que nos esperan. En primer lugar, me vais a permitir que mencione a mi familia. <laughs> Otra vez. Bueno, su apoyo constante, ¿no?, por estar siempre ahí, aún en los momentos más complicados, que a veces, y sabe María, sabe que los hay, los que estamos en política, toda la gente que está sentada sabe que hay momentos que se cruzan los personales con los políticos, con los profesionales, que uno se cree en un caos difícil de poder salir, pero al final siempre se sale, con ilusión, con esfuerzo y con trabajo y mucho sacrificio, siempre se sale. Y por recordarme además que cada día que los logros tienen más sentido cuando se comparten con quienes queremos. Sin su confianza, sin su comprensión y su cariño, este día no sería posible. En ellos encuentro esa fuerza para seguir adelante, para superar cualquier obstáculo y para recordar que esto es una gran responsabilidad con Viveiro, con nuestra historia y con el futuro que queremos construir, pero sobre todo una responsabilidad para conmigo mismo. Quiero recordar también a mis compañeros, esto yo no lo he hecho sola. Sin Martín, sin Domingo, sin Pablo, sin Saray, sin Erea y sin Vicente, esto no hubiera sido posible. Con ellos son con quien tendré el honor de trabajar por Viveiro, como hemos hecho hasta ahora desde la oposición. Su apoyo incondicional, su entrega y su compromiso han sido fundamentales en este sentido. No hay palabras suficientes para agradecerles su dedicación, su esfuerzo y la generosidad que han demostrado al prestarme muchas horas de sus vidas para que este sueño y el de muchos vivarienses se haya hecho realidad. Ha sido y será un verdadero placer recorrer este camino, no falto de dificultades, pero lleno de proyectos, y es un orgullo saber que a partir de ahora trabajaremos codo con codo por un futuro mejor y un futuro cierto, repleto de esperanza y plagado de buenas nuevas para Viveiro. Recordar a los que me han precedido como concejales, tanto en el gobierno como en la oposición, a los afiliados, a los simpatizantes, a mis amigos y amigas, a los vecinos y vecinas, que son muchos los que me han apoyado y los que han sufrido conmigo otros tantos esta travesía. A mis compañeros de partido, que han apostado por mí en las últimas elecciones municipales, como candidata a la alcaldía como para ocupar cargos de gestión al frente de las direcciones territoriales, primero fue de la de Educación y en la actualidad en la de Mar. Asimismo, quiero reconocer, porque no puede ser de otra manera, la dedicación de la anterior alcaldesa, de mi compañera, porque es una compañera, María Loureiro, que como todos han hecho lo que han podido y han trabajado, entiendo que a destajo, como todos trabajamos por los vecinos y vecinas de Viveiro. Quiero reconocer además, sabemos que no es una tarea fácil y todo ese esfuerzo que ha realizado merece mi reconocimiento. Aparte, bueno, yo con María, y voy a dedicarte unas palabras, María, porque creo que las mereces, las relaciones, he de reconocer también que las relaciones han sido en todo momento cordiales, nunca una palabra sobre la otra. La política es la política, tenemos que hacerla donde la tenemos que hacer. Unos hacemos mejor, otros peor, o lo podemos hacer de diferentes maneras, podemos tener proyectos diferentes y maneras de gestionar, pero en definitiva somos personas. Tanto ella como yo hemos nacido aquí, somos de aquí, creemos en la gente de aquí, creemos en la historia de Viveiro y hagamos lo que hagamos, vamos a intentar siempre velar porque esto vaya más allá, es decir, que los vecinos y vecinas de Viveiro no vean esa confrontación que algunos intentan trasladar a la ciudadanía, porque no existe. La confrontación para que dos se peleen no es suficiente uno, tienen que ser dos. Y cierto es que la relación entre Mariña Gueimunde y hablo de María Loureiro y de todo su equipo, porque lo traslado también al equipo del Partido Socialista en Viveiro, han sido en todo momento cordiales, igual que con Por Viveiro, siempre, sin ningún tipo de problema, y cada uno el lugar que le ha tocado ocupar, lo ha desarrollado como lo tiene que desarrollar, pero yo creo que eso no lo podemos perder nunca, porque los ciudadanos no tienen culpa de competencias, no tienen culpa de liortas ni de historias. Lo único que quieren son sus servicios a punto y quieren que sus necesidades se vean cubiertas. Y yo creo que desde todas las administraciones, María, entiendo que nos apoyaremos, para que esto siga por el camino que tiene que seguir y finalmente Viveiro tenga lo que se merece. Y no quiero dejar pasar esta oportunidad también para poner en valor a los funcionarios municipales. Los funcionarios son una pata indispensable. Son ellos quienes con su trabajo diario hacen que la administración funcione, esté quien esté y gobierne quien gobierne. Incluso en sede vacante, los municipios siguen trabajando, siguen andando. Los técnicos, todos aquellos empleados de los concellos merecen ese reconocimiento y tampoco pueden estar a expensas, tienen que ser, son unos profesionales y entiendo que lo han sido y lo van a seguir siendo, porque ellos no entienden tampoco de política. Esos proyectos que se habían iniciado, lo lógico es continuarlos y buscar otras inversiones nuevas, y eso es lo que va a tratar de hacer este nuevo equipo de gobierno. Nosotros tenemos que trabajar con dedicación y con vocación, con servicio público. Estoy segura de que el compromiso es clave para que esto llegue a buen puerto. En especial, también quiero hacer una mención, porque lo merecen y al final son el futuro, a los jóvenes de Viveiro. Ellos son, como he dicho, el futuro. Por ellos tenemos que movernos, por ellos tenemos que buscar, por ellos tenemos que exigirles a las distintas administraciones para hacer ver dónde está Viveiro, para que esa gente pueda trabajar aquí, para que esa gente pueda asentarse aquí, para que esos jóvenes tengan oportunidades y puedan construir una vida. Y lucharemos para garantizarles ese futuro con empleo, con cultura, con espacios donde se puedan construir sus sueños, porque Viveiro no solo debe mirar al futuro, sino que debe de hacerlo también con esta gente, con los jóvenes como protagonistas. Somos un equipo y eso es lo que seguiremos siendo. El equipo está ahí. Y con el apoyo de Por Viveiro, que en todo momento ha tenido las puertas abiertas a formar parte de nuestro equipo, ha preferido mantenerse un poco al margen, aunque nos haya apoyado, pero yo estoy segura, porque así lo hemos hecho desde hace 2 años, que la colaboración va a ser continua y constante y vamos a hacer lo mejor para Viveiro. La lealtad, la cooperación y el trabajo conjunto serán nuestras herramientas para enfrentar estos retos que nos esperan. Estoy convencida que con este grupo de personas pues, seremos capaces de hacer grandes cosas y porque juntos seremos mucho más fuertes. Compartimos esa visión y sabemos que Viveiro se merece lo mejor de nosotros. Hay un proverbio africano que dice que si quieres ir rápido, camina solo. Y si quieres ir lejos, ve acompañado. Hoy reafirmo mi compromiso de caminar acompañado de los mejores, todos vosotros, mis compañeros, de cada persona que cree en este proyecto y en este equipo, porque solo juntos lograremos el Viveiro que soñamos. A partir de hoy comienza una etapa de esfuerzo y compromiso. Trabajaré con todo mi empeño para que cada decisión, cada acción y cada paso que demos nos acerquen a un futuro mejor, dando ejemplo, con actitud humilde pero determinante, realista pero positiva, con entrega, generosidad y honestidad. Como tú me enseñaste, papá. Como tú me enseñaste, papá, porque hoy este momento también es tuyo. Y si al final, mi padre era un buen tirador de penaltis, era futbolista. Y cuando fueron las elecciones municipales, sabemos que los penaltis no suelen tirarlos aquellas personas que son valientes. Algunos se retraen cuando de ello depende el resultado. Y yo, haciendo un símil, bueno, pues le dije a mi padre que tiraría el penalti. En aquella ocasión, hace 2 años, va a hacer ya, el penalti dio en el poste. Pero a veces, si trabajas, si continúas esforzándote, igual recuperas la pelota y puedes conseguir y meter gol. Y este gol va por mi padre y por todos ustedes. Muchas gracias. Y dicho esto, creo que me toca cerrar a mí, ¿no? Bueno, agradeceros a todos que os hayáis acercado aquí a apoyarnos, tanto a nosotros como, evidentemente, a los que ahora se quedan en la oposición, porque yo creo que la lealtad y la... Yo se lo comentaba antes al presidente de la Diputación, que lo veo ahí enfrente. Las relaciones institucionales no las hay que perder. Viveiro depende de ello. La situación económica del Concello no nos permite otra cosa que exigirles a todos, como he dicho antes. Y yo intentaré, lo primero que haré será recuperar esas relaciones institucionales, continuar lo que estaban haciendo, evidentemente la labor de continuidad es necesaria, pero yo les pediría, tanto a la Xunta como a la Diputación, como al Gobierno central, que miren por Viveiro, que la alcaldesa de Viveiro, la nueva alcaldesa de Viveiro, les pedirá audiencia el día 1, el lunes, les pedirá audiencia. Y hoy son ustedes testigos. Y esas inversiones que se han prometido, también entiendo que las exigiré, porque se han exigido hace poco. Luego, si alguien mira por Viveiro, da igual la alcaldesa que esté o el alcalde que esté, porque el que mira por los vecinos y vecinas de Viveiro y trae las inversiones para Viveiro, serán bien recibidas, vengan de donde vengan. Y esta alcaldesa se lo agradecerá a quien tenga que agradecerles. Muchas gracias por venir, a todas las vecinos y vecinas en primer lugar, a todos mis compañeros, a todas las autoridades que se han acercado aquí, y aquí tenéis vuestra casa. Para siempre. Bueno, para los próximos 2 años por lo menos. Después ya Dios dirá. Pero insisto, pensemos en Viveiro, pensemos en positivo y pensemos que esto puede cambiar, porque sin ilusión, sin esperanza, todo se pierde y no existe vida. Muchas gracias y viva Viveiro.